Lagi jalan biasa aja 50-60 km per jam di jalan biasa, terus tiba-tiba kedengeran ada suara yang putus tes gitu dari arah depan kan kap. Demo transmisi di sini. Di sebelah saya ada Paniko, ini user mobil HR-V, yang mana mobil HR-V-nya ini kemarin untuk datang ke Domo Transmisi itu mobilnya di towing karena di bagian belt CVT-nya itu putus, guys. Nah, sekarang kita mau langsung tanya ke beliau gimana nih kronologinya belt CVT-nya itu bisa putus. Halo Paniko. Ya. Nah, boleh cerita dikit Om, itu kondisi mobilnya gimana nih? Kok bisa tiba-tiba beltnya putus Om? Iya, waktu itu saya lagi jalan biasa aja 50-60 km per jam di jalan biasa, terus tiba-tiba kedengeran ada suara yang putus tes gitu dari arah depan kan kap. Terus habis itu mobil langsung kayak netral aja, udah nggak ada masuk gigi gitu kan. Terus ya udah langsung menepi, berhenti, habis itu udah mobil digas nggak bisa jalan, di reverse nggak bisa mundur, udah ini ada masalah sama transmisi makanya kayak gitu sih kemarin Kayak gitu kemarin ya.